tricycle nga, paupay bang nagastos eh. Hello, happy birthday pare. Thank you pare. Pogi mo talaga. Salamat sa pagpunta Kaya idol pare. kita. Bading Paul. Happy birthday. Bading Wing, oh, salamat. Nandito. Bading Leo. Tara na. Sinyal. Aday. Okay. Pasensya na. Nice. Sir. Sir. Buti na lang punta. Teka lang sir ah. Kumina. Hello. Nalubat? Hello vlog! Hello vlog! Vlog ba to? Welcome to my guys. Hi guys! Hi guys! Mga magayon. Ay! Si Mare pala. Nilobat na. Ano gagamitin ng host?